Naaiv hnoi nzunc, se njiec maaih juv nyanc mbuonv nor, njiec wuov juv maaih aqc nyaanh mbienv nduov, yaac nyanc maiv nyaanh wuov. Mangc gaax dauh wuonh daic naaic mingh yietc hnoi taux nor hitv taux zaqc kuotv taux naaic, guoqv naaic jauv-hlen hnangv. Jiex sin aqv. Wuov, jiex sin aqv. Jiex sin aqv. Hnyouv daaih daaih naaiv jiex sin aqv. Hnyouv jiex mv haih jiex sin. Jiex sin. Meih muonz nyei fai? Meih ga'hlen oc naaic. Hnoi hopv duqv yietc hnoi, hnoi gorngv meih daaih haaix nor. Mingh weic. Meih hlen naaiv, mingh weic. Yie zanc yie naaiv. Naaiv yie mingh gan mbuo zoux gong duqv 100 nyaanh daaih dorh mingh nyei jauv daaih nyaanh leqc. Hnoi maaih nqoi juv gorngv dorh mingh jauv nyaanh leqc nor yaac bun bun mienh nduov nzengc aqv. Dorh mingh jauv yaac maaih gaax zengc cin baav fai maaih deix liuz hoc mbuo gu'nguaaz zuqv, gu'nguaaz zuqv gau yaac kuv huv nzengc aqv. Maa aac, dangh jiez sin zouv ndorm aqv. Yie jiex maengc dorh nyaanh maengc jauv dorh nyaanh leqc mangc gaax. Zengc lorz yie nzornc biauv maaic a'lai daaih nzornc biauv zouv. Maaih jaax-tei ni naaiv. Lorz haic daaih zuqc ziepc naaiv fenx zeiz oc. Maaih longc 200 nyaanh naaiv cie. Baav mingh zoux wuov tei bun daaih hnangv jauv nyei leqc naaiv cie, siev duqv ndiepv lorqc naaiv. Hnangv naaiv nyaanh leqc nduqc naaic jaaix cie. Jauv leiz maaih cin yietv cin nyaanh naaiv. Naaiv yie mingh gan mbuo zoux gong duqv 100 nyaanh daaih dorh mingh nyei jauv daaih nyaanh leqc. Hnoi maaih gauh juv gorngv dorh mingh jauv nyaanh leqv nor yaac bun mienh nduov nzengc aqv. Dorh mingh jauv yaac mangc gaax nzengc cin baav fai maaih deix liuz hoc mbuo gu'nguaaz zuqv, gu'nguaaz zuqv gau yaac kuv huv nzengc. Ga'ziex ziuc hnangv naaic, 200 nyaanh taux jauv nyaanh leqv nor, naaic jaaix jauv la'zengc loz cin yietv cin naaiv. Hieh hieh sie mbuo. Mv gauh maaiz gu'nguaaz zuqv nzengc, mv gauh maaiz lui nzengc. Zorqv 10 cin maaiz naaiv diuv, laaix maaih cin maaiz naaiv dorh gu'nguaaz nqorm jienv lov. O, yietc gauh biauv aqv. Uv nyangv naaic, mv zoux laac, mv baac mbuo dauh uv aqv taux naaiv. Uv aqv, mv baac ninh mingh haaix saauv, nziouv naaic ninh mingh haaix saauv. Ndorm nziouv naaic yietc sin ninh zorqv deix nyaanh leqv mingh, zorqv deix nyaanh mingh jauv nyaanh leqv nor daaih, mv buatc nyei, duqv ga'naaiv ninh jiex haaix daaih yiem maaih naaiv nyei, jiex maaih hopv juv nziaauc fai naaic, mv buatc. Mv buatc nyei. Ninh mingh aqv. A'hnoi wuov ninh ziouc njaaux naaiv gorngv mv maaih ga'naaiv nyanc, mv maaih haaix nyanc naaic. Wuov taux naaiv yie gaav mbiauh naaic, yie nyei mbiauh ndaam faaux kuaaiv nzengc aqv, maaih deix dien yie bun ninh dorh nzuonx naaic. Nyei maaih ga'naaiv nyei aqv. A'hnoi ninh gorngv ninh mingh ndiev gau wuov dingh morqv mbuo, mingh zoux gong bietv duqv deix mbiauh naaic nyei hnangv mv zeiz. Hnangv naaiv nor, naaiv ninh gorngv nduov meih hnangv, a'hnoi ninh daaih naaiv geh gaav hnangv. Nyungc ga'ziex mv benx cung aqv, nyei mv gaax ninh gorngv nduov yie ninh mingh zoux gong bietv daaih naaic. Nor naaic. Deix 10 cin, maaih diuv dapv bung aqv. Deix 10 cin dapv bung. O, nangv hnoi nzunc, se njiec maaih juv daaih nyanc mbuonv nor, njiec juv maaih nyaanh mbienv nduov, yaac nyanc maiv nyaanh maiv. Caux yienh nyanc, caux yienh nqoi nyanc mv gorqv nyanc mbuonv nzunc. Mingh mangc naaiv diuv lorqc, nzuonx naaiv hnangv nyei. Yie mingh ndau maaih dien gong hnangv. Hnangv naaiv mingh lorqc, mingh lorqc, juix yie yiem ndau nyanc mbuonv maah. Nyanc mbuonv? Nyanc mbuonv. Nyanc aqv nyei. Nyanc maah. Da'ziouv aac, cuotv naaiv yie mbuox meih oc. Oix gaengh mienh maaih haaix nyungc heuc fai? Yie gorqv meih zoux i zorqv mbuonv bun yie oc. An orv camv aqv. Orv camv aqv. Orv camv aqv. Orv camv aqv yie oc. Gaengh mienh naaiv cuotv dangh oc. Heh, heh, gorqv zoux yietc zorqv gauh nyatv naaic. Gauh aqv, gauh aqv. Da'ziouv aac, zoux zorqv maah, an orv camv maaih bun dauh gorqv oc. Ga'yie an orv camv deix oc. Naaiv, gorqv zoux naaiv. Yie ganh zorqv maah. Deix ganh zorqv maah gorqv. Mbuo naaiv, mbuo naaiv, mbuo naaiv. Mbuo daaih naaiv. Naaiv, mbuo naaiv. Gaengh mienh nyanc kuv oc, maaih haaix naaiv heuc oc. Biouv aqv. Biouv aqv. Biouv aqv. Biauv-ziouv aac, cuotv naaiv oc. Biauv-ziouv aac, cuotv daaih naaiv oc. Kaeqv mienh maaih haaix nyungc heuc fai? Buatc nyei mbuonv yietc kuv jangx maaih jienv gaeng aqv. Hnangv gaeng naaiv gorngv mv zeiz yie zoux daaih, naaiv se biauv-pic nyaanh zoux dien daaih maah. Hnangv naaiv, i dauh gorx bun yie tov nyaanh oc, i dauh gorx nyei i nzormc mbuonv 80000. I dauh gorx bun yie tov nyaanh oc. I nzormc mbuonv 80000 oc. Gauh maah. Gorx aac, yie maaih 6000 aqv. I nzormc mbuonv 80000. Gauh maah. Gorx aac, yie mbuo maiv nyaanh nor. Maiv nyaanh aqv nor. Maiv nyaanh nor, nduov mienh daaih nyanc mbuonv, nyanc mbuonv nor nduov mienh nyanc mbu'jienh aqv. Biaux, biaux, biaux. Da'hnoi aengx daaih oc. O, hnangv zuangv aqv. Maiv nyaanh nor nduov mienh nyanc mbuonv, mingh nduov mborqv daaih mun daic oc. Da'bangc sai maaih 10000 naaiv. Mangc daaih naaiv nzunc, mangc naaiv diuv daaih, nzauc hopv hnangv. O, sin fong nzengc. Mv maaih diuv ziouc daaih haiz mienh haav, nqorngv sietv nzengc, sie mun nzengc. Hopv liuz ziouc daaih haiz mienh suqv guai nzengc nor. Da'bangc maaih meih hnangv ziouc. O, yie ga'sie hnamv cung meih aqv. Mbuo gorngv ga'sie zien nyei, zuangx jangx dauh dorn, mv hopv diuv mv buov in, ga'sie mienh mangc mv duqv zinh lorqc. Mangc gaax dauh wuonh daic naaic, mingh yaac hnoi taux naaiv hitv kaux zaqc kuotv naaic, guoqv naaic jauv-hlen hnangv. Jiex sin aqv. Wuonh jiez sin aqv. Jiez sin aqv. Heuc daaih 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 hnangv jiez sin aqv. Heuc mbu'ziex mv haih jiez sin. Jiez sin. Meih dauh auv meih, meih muonz nyei fai? Meih, meih, meih ga'henv oc naaic. Hnoi hopv diuv yaac hnoi, hnoi gorngv meih daaih hnangv nor. Mingh weic. Meih hnangv naaiv aqv. Gorngv yie ganh meih naaiv mingh maah. Yie zanc yie naaiv.